Sahur, nasiq niki aran sahur. Lamun pegawean niki aran suhur. Pade maraq wudu timbangannya suhur. Angkaq lamun tempoq sahur, sahur nike tempoq nasiq niki. Saq kenaq suhur. Suhur. Laguq niki adalah sudah masyhur maraq niki. Makan sahur, kenaq makan sahur. Karena sahur niki adalah nasi atau apa-apa yang dimakan untuk suhur niki aran sahur. Lueq niki saq salaq-salaq dalam kalimat laguq wah kedung menjadi bahasa Indonesia. Malaikat tuh niki malaikat Jibril. Malaikah niki jamak. Yang benar malak. Seorang malaikat namanya malak, malaku Jibril, malak Mikail. Lamun lueq aran malaikah, laguq bahasa Indonesia wah kedung Jibril malaikat disebut. Apa endah? Silaturrahim, gerangat kena silaturrahmi. Saq solah, saq kenaq silaturrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillah fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan Bapanda Pembina Yayasan Sirajul Huda Paoq Dandaq beserta dengan semua pengurus yayasan, dewan guru, santri, jamaah bini laki yang insya Allah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, alhamdulillah wa syukrulillah. Polih tiang pelungguh sami mangkin bersilaturrahim, bermuwajahah, bermuzakarah leq majlis pengajian saq barokah niki. Mudah-mudahan teterimaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaq jari lebih taqarrub tiang pelungguh sami kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Lueq gati ruen rahmat Allah. Lueq gati paice Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muq sipat saq paling kereng tiang pelungguh sami ucapan paosin oleh asma Allah Al-Husna adalah sipat Rahman, sipat Rahim. Sipat Rahman, Rahim paling girang tesebut oleh 99 Asmaullah Al-Husna niki. Napi kenan Rahman Rahim? Maha Pengasih, Maha Penyayang. Isiq tekangen tiang pelungguh sami. Anden lemaq leq akhirat tiang pelungguh sami tehisab isiq sipat adilnya Allah, badeq sekediq yaq bau selamet. Isiq sifat adilnya Allah, sekediq ndeq bau selamet. Misal, et itung diriq, hisap diriq, mangkin dalem sejelo niki araq 24 jam. Araq pire jam mut kadun taat? Araq pire jam mut kadun sembahyang? Lamun sekeq sembahyang doang 5 menit, berarti araq 25 menit tesembahyang saq lime waktu. Pire jam mut sembih niki boye TV, boye video, TikTok, dan sebagainya? Pire jam mut kadun niki ompet batur? Sampe-sampe yet taek masjid doang niki selat ise magrib ini teraos batur poroq. Muq kire-kire niki mbe lueqan ketaatan atau kemaksiatan? Mbe lueqan waktu temut kadu taat atau saq sie-sie kance saq dose? Tentu lamun teq jujur secara adil, lueqan waktu saq sie-sie beromboq isiq maksiat daripada taat jaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muq berembe tentang selamet tiang pelungguh sami? Berkat sifat Rahman Rahimnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Satu kebaikan dibalas 10 kebaikan. Sai-sai karyan sopoq kesolahan, tebales 10 kebaikan. Niki salah satu Rahman Rahimnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artin, seandait sekalit gaweq pahale, siwaq kalit gaweq dose, masih temenang. Sekalit gaweq pahale, siwaq kalit gaweq dose, masih beratan pahale kemben, sengan sekeq pahale niki yen tekalian 10. Niki berkat Rahman Rahimnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sejam tegaweq kebagusan, 9 jam tegaweq sie-sie dose bande, masih beleqan pahale niki saq sejam niki kemben kali 10. Oneq kelema-lema inggas tenyampah, muq inget temangkin niki jelo Selase araq pengajian leq Pondok Pesantren Sirajul Huda, beniat insyaallah laun yek hadir doang ngaji, tecatet sekeq wah mauq pahale. Sekedar niat. Muq ternyate burung temauq ngaji siq lantaran ujan, atau siq lantaran niki dateng traktor niki leq bangket. Aneh burung tengaji mangkin, tetapus sempahale sekeq cat niki nenten, tetep temauq pahale sekeq niki niat tetpulih. Muq alhamdulillah, payun teberangkat mangkin silaturahim bedait kance tiang pelungguh sami leq majelis niki tecatet 10, berarti 11 somauq pahale. Nah, laguq lamun kelengean niat niki, oh, laun saq lamun sepi ruen isin penjage warung saq yek bait doang rokok sebongkos ndeq ke bayah. Niat niki, yen catet siq malaikat Atid dose, ndeq man juluq, baruq niat, ndeq man mauq dose. Ojok ken warung rame dengan burung bait sebungkus, maka ndeq mauq dose. Payun mebait sekeq dose. Niki kemurahan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Falahu asyru amsaliha, dia akan mendapatkan 10 kali lipat dari perbuatan baiknya. Niki kalau ibadah biasa, Pak. Bahkan ada yang niki sampai 700 kali lipat minimal lamun napi niki, lamun sedekah. Sedekah niki nenten 10 kali lipat. Berinfak niki bukan 10 kali lipat. Membangun madrasah, pondok pesantren, majelis pengajian bukan 10 kali lipat. Laguq sampai 700 kali lipat. Kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Dengan saq menafkahkan harta bendanya di jalan Allah, dan bina maraq dengan talet sopoq tolang, sopoq buaq, buaq niki bedoen cabang pituq, setiap cabang niki 100 buaqan. Pira jarin buaqan niki? 700, setolang jari pituq. 700 tolang. Maraq basen Al-Mukarram Bapanda baruq niki, misal mangkin bongkar niki majelis taklim, sugulan niki seret. Napi baruq niki? Yang saq parap kesebutan. Pokon kantong napi-napi wah silaq niki, ndeq serning kantong kutang niki. Dakan kantong saq daleman niki silaq sugulan misal 10.000, pira pahala niki kalian 700, pira jari niki? 700 kali 10.000. Pira? 70 juta. Silaq. Araq 2.000 sit besedekah mangkin niki berinfak di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala kali 700 sama dengan 1.400.000. 2.000 doang. Lamun sedekah niki 700 kali lipat. Maka nenten nat mangkin niki ya, perekengan laloq niki dakaq-dakaqan saq 2.000 silaq. Mun tiang ye dikene wi Bapak Bupati niki menerima sedekah tiang walaupun ndeq ikhlas tiang terimaan. Walaupun pelungguh ndeq ikhlas, tiang ikhlas nerima niki niki. Kembe niki, sengaq lamun ojok bangunan masjid majelis taklim mangkin taoq ndeq ikhlas. Tebangun masjid, tebangun yayasan, araq anget ndeqman ikhlas mangkin ndeqman mauq pahale. Laguq setahun niki araq 100.000 leq senyugulan, masih mar anget kurang ikhlas. Laguq setahun gerah masih inget. Wah, setahun. Masih tinggal setahun, nggih 2 tahun. 3 tahun segerah perekengan laloq. Ni dengan pelit laloq niki mun 100.000 doang 2 tahun ndeqman niki lupaq. Nah, dengan saq ikhlas niki lamun wah lupaq engkah nat inget entan wah besedekah. Nah, niki ikhlas syarat mulai wah ngelek kuran pahale. Laguq lamun tebeng dengan niki ndeq ikhlas, ndeq mauq pahale. Laguq untuk amalan yang mengalir niki penggunaannya, maka kenyake ndeqman ikhlas, nggih ndeqman mauq pahale. Laguq lemaq lamun tuah ikhlas, mulai ngelek pahale niki. Angkaq iye niki, dakaq-dakaq kurang ikhlas lamun untuk majelis taklim, untuk masjid, untuk madrasah, silaq bae niki nyugulan nyumbang. Dengan lemaq insyaallah ya ikhlas. Insyaallah, lemaq inggas lowong rampek saq. Mudah-mudahan saq tetu niki biase saya doa. Andeke mauq PKH saq 300, satak nyugulan base niki. Sengaq saq ndeq mauq. Maka-maka mauq lemaq niki due gerah kedian kumaha aku siq nyugulan unin burung satak 100 wah uni. Silaq nyugulan 100, bare juluq unin malik. Lemaq aru unin. Lemaq aru yang nyugulan malik niki, mulai betip-tip niki PLN. Napa niki? Kilometer lebih burung nyugulan payu. Sengaq ndeq kanggo angkaq tunde-tunde lamun pegawean solah niki. Nah, niki alhamdulillah. Mudah-mudahan niki sebagai napa niki semangat tiang pelungguh sami. Muq pantes niki Allah Subhanahu wa Ta'ala bercerita dalam Al-Quran, lamun tiap mate lemaq tiang pelungguh sami, pasti nyesel selapuq. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis riwayat Imam Tirmizi, "Ma min ahadin yamutu illa nadim." Ndeq naraq sekeq-sekeq dengan mate kecuali ye nyesel lemaq dalem kubur. "Wa ma nadamatuhu ya Rasulullah?" Basen para sahabat, "Napi mun seselan, wahai Rasulullah?" "In kana muhsinan fanadiba ayyakuna izdada." Lamun dengan niki dengan saq solah, dengan saq pacu, lemaq nyesel, napi mun seselan, kembeq ndeq lueq antak pacu laeq. Nyesel. Dengan saq girang besedekah laeq 2.000, ni ruen pahalem 1.400.000. Ya Allah, kembeq ndeq 5.000 siq besedekah laeq. Nyesel. Dengan saq girang ngaji niki sekali seminggu, niki ruen pahale ngaji, kembeq ndeq due kali seminggu ngaji laeq. Nyesel. Wa in kana musian, laguq lamun dengan niki dengan lengeq, dengan saq ndeq solah pegawean, nyesel, nadiba alla naza. Kembeq ndeq cabut diriq, kembeq ndeq tobat, kembeq ndeq tinggalan perbuatan lengeq. Bareng laeq niki betaroqan. Lamun menang, tiang nomor 4, unin. Sie nomor 2, unin. Sai menang betaroqan. Bareng betaroqan. Muq ternyate leq kubur, ni dose betaroqan laeq. Dakam saq menang, laguq rin dose. Nuq baq kance betaroqan, akan araq dose nie. Anu kalah, ndeq singan betaroqan, bukan singan saq kalah, pade tebetaroqan, kembeq nie saq ndeq muq bedose. Atau tiang saq kalah angkat bedose, nie menang angkat ndeq bedose, unin niki. Oh, sengaq nie laeq wan tobat. Sendeqman mate, tobat. Ie tu nyesel, kembeq karang ndeq tobat laeq. Nah, muq ternyate Al-Qur'an menjelaskan napi penyeselan pertame tiang pelungguh sami lamun telah tecabut nyawe siq malaikat maut, napi? "Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa." Lamun tuah mate niki, monyan ruen pahale, monyan ruen dose, napi basen, "Ya Allah, seandin tetunde gamaq niki, yek tebeng irup araq-araq seberaq niki, ajalin qarib, waktu yang sangat terbatas, waktu saq sekediq." Yem kembe lamun tebeng irup malik? Pertame kali ye kelakuan adalah fa asaddaqa, ye besedekah. Jangan kembe 700 kali lipat. Ye mun seselan niki, nyesel karan laeq. Tunas irup araq-araq seberaq, ya Allah. Ye mun kembe lamun irup, ye besedekah. Wa akum minas solihin. Saq keduen, ye jari dengan saq soleh, dengan saq pacu. Laguq ndeq tini, oh, kedong mate, semate. Pemangkin masih tirup niki. Ittaqun nar walau bisyiqqit tamrah. Jagaq diriq oleh api nerake, mane-mane besedekah isiq setenge kurme. Napi niki ruen kondisin besedekah isiq setenge kurme? Enggaq-enggaqn bedoe naraq setolang kurme. Kondisinya niki, ie nyakit, ndeq naraq bedoe napi-napi. Enggaq bedoen kurme araq sekeq sebiji. Muq dengan dateng ngendeng, beng, peleng duaan, beng. Niki hadis menyatakan hanya setengah kurma. Muq nenten niki, apalagi 2.000 rupiah niki, lueq aran niki. Laguq lueqan side solah. Nggih. Alhamdulillah wa syukurillah. Kemudian tat saq rajin ngaji niki, ya, syukuri, bersyukur mauq kesempatan hadir dalam majelis taklim, mauq kesempatan ngaji. Dengan sampun tiang matur niki, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada sahabatnya Abu Dzar, "Ya Aba Dzarrin, latagduwa fata'lama ayatan minal Qur'ani khairul laka min an tusalliya mi'ata raka'ah." Wahai Abu Dzar, ye melumbar, ye perajah sekeq ayat Al-Qur'an lebih baik bagimu daripada engkau salat sunat 100 rakaat. Wa an taghduwa fata'lama baban minal ilmi tu'malu aw lam tu'mal khairul laka min alfi rakaah. Khairul laka min an tusalliya alfi rakaah. Alfa rakaah. Engkau keluar mencari satu bab ilmu, baik diamalkan maupun tidak diamalkan, lebih baik bagimu daripada salat 1000 rakaat. Entat saq rajin sembahyang berjamaah niki leq masjid, alhamdulillah. Laguq apik-apik niki araq jalan tame setan. Napi jalan tame setan? Pertame, merasa riaq, sombong, ite paling kenaqan, dengan lain salah. Syukur entat rajin, syukur entat pacu, laguq dendeq langsung ponis dengan saq ndeq rajin niki sebagai penghuni nerake. Ya, salaq tie saq. Kembeq sengan belum tentu terimaq masih tiang pelungguh sami niki. Kembeq sengan ie lueq lawang surge. Araq pire lawang surge? Araq baluq. Araq baluq lawang surge, mbe-mbe jalan niki silaq. Ndeq tao jalan sekeq, boyaq jalan saq nomor due. Ndeq tao jalan nomor, boyaq jalan nomor telu. Laun niki mungkin maksudnya motivasi. Misal, berembe entat niki ya solah. Leq ngebang muazin kena hayya 'alas shalah, nie masih begawean. Kata-kata niki sebagai motivasi, targhib wa tarhib, nggih. Betul, bener. Laguq secara pekih, mut salaqan dengan saq misal ni ndeq langsung yaq lumbar lepas pegawean niki, betul apa tidak niki salah secara pekih, niki harus kita pelajari. Memang seharusnya hayya 'alas shalah paling afdal langsung sembahyang. Laguq lamun ndeq langsung sembahyang, ye salaq dengan ini, nenten ndeq salaq. Kemben ka dalam pekih kanggo sembahyang sampin tutuq waktu. Ni langsung meponis dengan salaq. Langsung ponis dengan wah tie ndeq mungkin mendapatkan rahmat Allah, lebih napa niki, lebih mementingkan dunia daripada akhirat, para nenten. Kenapa? Karena Allah telah memberikan izin mau salat di awal waktu, di akhir waktu, tetap sah salatnya. Ayo kita bayar pajak, basen pemerintah, ndeq sening bulan Januari enteq mayah. Dakan akhir masih keterimaan. Walaupun kena ayo niki bulan Januari, ndeq langsung kena. Laguq wajib teniki. Harus kita mengatakan bahwa memang yang paling afdal adalah di awal waktu. Niki saq paling afdal. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu, mengenai pintu surga. Hadis niki teriwayatan siq Imam Bukhari. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, "Man anfaqa zaujaini fi sabilillahi nudiya min abwabil jannati, ya abdallahi hadza khair." Man anfaqa, sai-sai saq impakkan, sai-sai saq nyugulan, sai-sai besedekah isiq napi? Zaujaini, dengan sepasang, due benda, due barang sepasang. Nah, lamun besedekah niki ada sepasang. Barang due macem. Sai-sai besedekah due macem, sepasang, andene manok, aden saq nine mame besedekah. Andin lamun sandel saq niki diterimaq sekeq niki. Sepasaq. Andin kepeng niki beras endah. Baun saq kepeng doang niki, laguq niki kelebihan dengan saq besedekah sepasaq. Sai-sai man anfaqa zaujaini fi sabilillah, di jalan Allah, nudiya min abwabil jannah, yen tetempoh leq lawang-lawang surge, "Ya Abdallah, wahai panjak neneq, wahai hamba Allah, haza khair, ini adalah suatu kebaikan." Ya solah gati niki jari. Faman kana min ahli sholati, muq sai-sai saq rajin sembahyang, solah tan sembahyang, kenaq tan sembahyang, du'iya min babis sholati, yen tetempoh niki oleq lawang solat, babus solat. Khusus lawang saq tetame dengan saq solah, pacu, bagus nilain leq dalem masalah sembahyang. Niki lawang saq pertame surge aran babus solah. Jari dengan saq girang sembahyang fardu, sembahyang pacu kenaq entan. Saq kedue, wa man kana min ahlil jihadi du'iya min babil jihad. Lawang saq kedue leq surge teparan aran babul jihad. Sai-sai saq berjihad fi sabilillah, berjuang di jalan Allah, andin yaq perang, lalo yaq perang, andin yaq dalam masalah damai, dia berjuang dalam meninggikan kalimat Allah, berjuang dalam pendidikan, berkorban waktunya untuk berdakwah, maka niki yen tepesilaq tedawekan tame surge oleq babul jihad, lawang jihad. Wa man kana min ahli siyami du'iya min babir rayyan. Sai-sai saq rajin puase, puase wajib maupun puase sunat, tetep puase Senin Kemis, tetep puase telu kali sebulan ayyamul bid, tetep puase niki leq jelo-jelo saq tesunatan, maka niki yen tepesilaq oleq lawang saq teparan lawang Ar-Rayyan. Rayyan untuk dengan saq rajin puase. Wa man kana min ahli shadaqati, muq sai-sai saq rajin besedekah, sedekah malik niki ibu-ibu. Sai-sai saq pacu besedekah, rajin besedekah. Laguq maraq baruq niki, gambaran dengan saq bedoe sekeq kurme, araq dengan ngendeng besedekah sepeleng, napi kenen, dendeq besedekah selapuq. Nie enggaq bedoe nasi sebungkus, dengan ngendeng nie kelapahan, silaq unin nie mate, ndeqn kanggo niki. Ndeqn kanggo selapuq, mane-mane pade sepeleng. Siq pemurah niki laun selapuq taun nyumbang, laguq senine ndeqn araq mun beng niki sine yaq belian tahu tempe, dong mejan libaq. Araq kelebihan. Laguq nenten sampe pirak saq cukup taoq keq nyugulan, ndeq tiniq cukup. Ndeq tiniq cukup manusie niki andin bedoe due lembah emas niki, pirang ke bedoe saq ketelu ne nuni. Enggaq nape ne penoq biwih manusie niki lamun wah tesompel isiq tanaq. Napi kene niki? Mate. Pet masih irup niki, angkaq ndeq tao kene niki, lemaq juluq nyugulan niki, ndeq mame bedoe bale. Yaq pinaq bale juluq, yaq pinaq, yaq beli montor juluq, mangkin saq enggaq bedoe kepeng, ndeqn bau niki masih. Kembe, ye sit pancing rezeki adeq saq bedoe araq sit pinaq bale niki sedekah. Contoh niki mangkin, bedoe ente kangkung niki. Lamun ndeq sedekah, ndeq tokes, dait kangkung saq giraq sedekahan niki, mbe rembekan niki kire-kire? Rembekan saq giraq sedekahan. Sekeq so ndeq bani pokes-pokes niki, enggaq wah rue ngeloyo niki. Laguq lamun girang pokes sedekah deng si rembek sere bagus. Jari ndeq selapuq niki saq tepeleng niki sere kodeq. Sere inin sere beleq endah saq tepeleng niki. Bapak-bapak niki laeq, anu kodeq bedoe, tesunat niki muq. Mbe side beleq apa side kodeq niki ingat sunat? Ibu-ibu maraq dengan saq wikan bae ni. Paling beleq bahasa. Ya kena niki lamun sunat side beleq. Lamun gedang sedekah side beleq harte bende, insyaallah. Nah, sai-sai saq girang rajin besedekah, yen tepesilaq, yen tetempoh niki tame surge oleq babis sedekah, oleq lawang sedekah. Faqala Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Abu Bakar niki langsung nunasan, nani sebut empat, padahal lawang surge araq baluq. Baru sebut siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam empat niki, Abu Bakar As-Siddiq niki nunasan, "Wahai Rasulullah," basen. "Bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, ma ala man du'iya min tilkal abwabi min daruratin, fal yud'a ahadun min tilkal abwabi kulliha." Wahai Rasulullah, araq dengan saq tetempoh niki oleq selapuq lawang. Ya, ndeq lawang darurat. Baluq lawang surge selapuq nempoh tame, niki jelame tame selapuq nempoh niki. Araq ndeq dengan tempoh oleq lawang saq baluq niki? Ya basen Abu Bakar As-Siddiq. Maka Rasul menjawab, qala na'am, nggih araqan, wa arju an takuna minhum, dan saya berharap dan saya yakin bahwa engkau, wahai Abu Bakar, termasuk orang yang dipanggil dari delapan pintu surga. Beliau niki Abu Bakar Siddiq selapuq lawang pun, silaq aku tame, aku jalan. Berembe tiang pelungguh sami niki, boyaq mbe saq taun. Sembahyang tat rajin niki, boyaq jalan sembahyang. Oh, tiang niki puase jalan, puase. Oh, tiang sedekah jalan, silaq rajin besedekah. Niki saq empat niki. Dalam hadis niki tersebut empat. Mbe saq empat saq lainan niki araq aran babut taubah. Babut taubah niki dengan saq gaweq dose lueq, dengan saq girang bemaksiat, laguq leq akhir hayat niki tobat dengan taubat nasuha. Ndeqman sempat gaweq kebagusan, ndeqman sempat gaweq kesolahan, aruan mate laguq sempat tobat, maka lemaq niki tame surge jalan lawang taubat. Niki saq nomor lime. Saq nomor enem aran babu kaziminal ghaizi wal afina 'anin nas. Bilu aran lawang niki. Babu kaziminal ghaiz wal afina 'anin nas. Lawang oleq dengan saq taun tahen amarah. Ndeq jelap emosi. Dait lamun araq dengan salaq, jelapen maapan kesalaqan dengan. Niki. Sili niki anu sulit ketahan. Kanggo sili saq ndeq kanggo niki peturutan rase sili. Ndeq tao ya balaq dengan sili, saq segan sili niki adalah manusiawi. Araq manuk tame ojok, napa niki, musala, misal, sili, langsung melet ampes matin. Nah, salaq niki. Sili niki gerohen, demak mut gorok. Nah, ini niki saq aret kanduk. Niki mun ampes sampai mati, mun nyesel lah, nane nyesel ngegorok, baru terlambat nyesel. Sili ndok bije niki mun padek, mun nempuk sampai polak anak niki. Tame rumah sakit 5 juta sin mayah, ni rugi. Kenyesel karempok baru, ya ampun, harus tahan emosi. Dengan saq tao tahan emosi niki, araq yang tempoh lemaq leq surge oleq pintu kaziminal ghaiz wal afina 'anin nas. Saq kepituq babu zikri, dengan saq rajin zikir. Gampang niki girang zikir. Lampaq-lampaq subhanallah, subhanallah, subhanallah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Niki zikir doang araq. Lueq-lueq entan zikir. Niki tetenaq zikir leq masjid doang hingga sembahyang tong masjid telu kali niki. Araq due tolang masih. Imam niki yang pun perlu imam bebalik kade saq monyan saq isaq. Niki laun ndeq balik-balik imam subhanallah pas bedoe niki ndaraq kance nih, mbe lain dengan. Ie ntat niki lamun ndeq tao besedekah siq kepeng, besedekah siq zikir. Dengan zikir niki sedekah pahalene sih. Kullu tasbihin sadaqah, wa kullu tahmidin sadaqah. Selapuq tasbih, tahmid, zikir niki sedekah dah. Angkaq lamun ndeq naraq kepeng isiq besedekah, lueqan tat zikir. Lamun abot zikir, lueqan tat besedekah. Paling bagus andin lueq zikir, lueq sedekah. Laguq laun dengan niki zikir ndeq mele, sedekah masih ndeq. Saq kebaluq, babul aiman. Lawang saq paling kanan leq surge niki saq khusus untuk dengan saq tame surge bighairi hisab. Ashabut, as-sabiqun as-sabiqun. Orang-orang yang terdahulu masuk surga tanpa hisab. Niki sullatun minal awwalin wa qalilun minal akhirin. Sai saq tame niki, tame surge tanpa hisab niki, lueq leq jaman-jaman awal Islam, laguq araq leq jaman akhir laguq qalil sekediq. Jaman-jaman tiang araq tame surge tanpa hisab, araq, laguq ya qalilun minal akhirin. Lamun ashabul yamin, sullatun minal awwalin wa sullatun minal akhirin. Lueq leq jaman awal, lueq leq jaman akhir. Niki empat niki berbeda pendapat ulama aran. Araq saq bebase, ndeq babul kaziminal ghais, laguq babul haji, dengan saq lumbar haji mabrur. Araq kene, araq saq malik pendapat kene ndeq naran babul aiman niki, laguq babul walid, dengan saq berbakti ojok dengan toaq. Niki perbeda pendapat. Saq empat niki saq ittifaq aran surge saq empat niki kemben dengan hadis riwayatan isiq Imam Bukhari, sebut saq empat niki. Lamun empat saq murian masih araq perbedaan pendapat ulama. Jadi araq saq bebase, babul kaziminal ghais niki inaraq tegantiq siq babul haji. Araq base babul aiman kenaraq, laguq saq araq, araq babul walid. Itu untuk orang yang berbakti kepada orang tuanya. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami termasuk dengan-dengan saq tepesilaq oleq salaq sekeq lawang niki, lamun bau saq oleq selapuq lawang. Sai niki dengan saq tepesilaq oleq selapuq lawang baruq? Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu saq mame. Lamun nine sai niki? Lamun dengan nine saq niki, al-mar'atu idza shamat, idza shallat khamsaha wa shamat syahraha. Napi lain? Wa ata'at zaujaha qila laha udkhuli al-jannata min ayyi babil jannati syi'ti. Au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Dengan ie niki lamun wah sembahyang lime waktu, puase bulan Ramadan, jagaq ruen kehormatan, taat ojok semamen, maka napi basen surge, silaq mbe-mbe lawang surge jalan tame. Maraq Abu Bakar As-Siddiq. Niki temoh dengan nine saq kejelaq peniki pade maraq Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Lamun pacu sembahyang saq lime waktu, kembeq niki singan dengan nine niki laun sekediq doang mele ndeq sembahyang. Araq dengan saq kembeq mele sembahyang, haid kuning. Minggu saq kedue kembeq sembahyang, haid kuning. Minggu ketelun haid, segerah aran haid-haid diriq. Sebulan-bulan kena haid-haid. Tetun memang sugul daraq, laguq ndeq aran haid niki. Yang pun perlu berajah. Laun lantaran lalo nyongkolan niki pire sembahyang. Oleq sendeqman zohor wah tekolo. Tedempul. Tepernis. Putiq ruen leq julu jaoq niki. Maka-maka besalam, ya kan bereng ime saune. Muen putiq, imen bereng. Berarti putiq niki putiq dempulan. Ie pun ndeq mele, ie sedaqan, ie uduq sembahyang dengan puase Ramadan, muq jagaq ruen kehormatan, ndeq girang beselingkuh, muq taat jok sememe. Maka pade maraq Abu Bakar As-Siddiq, selapuq lawang surge pesilaq, silaq tame surge uleq napi-napi lawang saq mun ayo. Hadirin hadirat dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lanjutan pekih sekediq, baruq niki kebeluan semangat isiq Al-Mukarram Bapanda baruq niki, saq mudah-mudahan saq bau jari niki ruen renovasi musala tiang pelungguh sami niki untuk kebaikan niki. Sampun leq pertemuan saq lewat, kita membahas mengenai istinja dengan batu. Syarat istinja kadu batu. Termasuk dalam batu niki adalah tisu dan lain sebagainya. Mangkin lanjutan sekediq. Faslun, furudul wudu'i sittatun. Faslun, ay hadza faslun. Furudul wudu'i sittatun. Fardu-fardu wudu itu ada enam. Al-furudu jam'u fardin. Saq aran furud niki bentuk jamak dari fard. Wudu, napi kian wudu? Wudu artinya kegiatan kita mencuci muka, membasuh tangan dengan cara-caranya yang tertentu niki teparan aran wudu. Lamun aiq saq tekadu wudu aran waduq. Waduq. Ie pun waduk jari niki lamun leq deriki. Waduq. Pade maraq sahur. Sahur alat yang dimakan di waktu sepertiga malam. Waduq air yang digunakan untuk wudu. Sahur nasi niki aran sahur. Lamun pegawean niki aran suhur. Pade maraq wudu timbangannya suhur. Angkaq lamun tempoq sahur, sahur nike tempoq nasi niki. Saq kenaq suhur. Suhur. Laguq niki adalah sudah masyhur maraq niki. Makan sahur, kenaq makan sahur. Karena sahur niki adalah nasi atau apa-apa yang dimakan untuk suhur niki aran sahur. Lueq niki saq salaq-salaq dalam kalimat laguq wah kedung menjadi bahasa Indonesia. Malaikatun niki malaikat Jibril. Malaikah niki jamak. Yang benar malak. Seorang malaikat namanya malak. Malaku Jibril. Malak Mikail. Lamun lueq aran malaikah. Laguq bahasa Indonesia wah kedung Jibril malaikat disebut. Apa endah? Silaturrahim, girangat kena silaturrahmi. Saq solah, saq kenaq silaturrahim. Napi endah? Alhamdulillah syukur. Saq tepat alhamdulillah syakur. Alhamdulillah syakur. Kenapa? Karena syakur sifat dari Allah. Syakur niki mubalaghah dari syakir. Sighah mubalaghahnya. Dan bau ya tesipatan Allah dengan isim masdar. Syukur. Alhamdulillah syakur. Laguq tekeriah siq dengan. Alhamdulillah syukur dengan. Dia saq salaq, dia saq bekehan. Kemben, karena kesalahan itu apabila dibiarkan menjadi kebiasaan, malah akan dianggap benar. Maka kesalahan ini kalau sering-sering diucapkan, diviralkan, malah kebenaran akan kalah. Ya ampun, niki tiang ndeq kayak salahan niki, misal dalam medsos araq dengan pengaken ngaji niki mun foto diri, takabur, enten harus ada seperti niki. Kenapa? Sehingga mangkin lu medsos dengan TikTok, dengan joget, dengan lengeq doang isin, harus ada juga kebagusan-kebagusan di sana. Saq perlu kerisaq niat doang oleh dengan saq nge-share. Jangan kejelekan apabila kesalahan apabila tetap dibiasakan atau misal muhrim bahasa niki bisa. Bukan muhrim, tapi kena muhrim. Muhrim niki orang yang ihram haji dan umroh. Jaran muhrim. Lamun dengan saq ndeq kanggo merariq, mahram ada. Bukan mahram. Gitu. Ka bukan mahram. Yang benar. Laguq saq biasa bukan muhrim. Kejauh arti muhrim niki dengan saq lumbar umroh. Haji. Ihram muhrim niki. Saq benar adalah mahram. Furudul wudu'i sittatun, fardu wudu niki araq enem. Al awwalu an-niyatu, pertama niat. Berarti sai-sai saq ndeq berniat wudu, ndeq sah wudu. Mbe taoq berniat? Dalem ate. Wa mahalluha al-qalbu, wa zamanuha, piran waktu berniat, awwalul ibadati illa shaum. Searan lamun wudu, piran taoq berniat, kenyangket beseraup. Ndeqn sah berniat lamun ndeqman beseraup. Nyangken saq bait aiq, kan aku berniat wudu dalem angen, iton beseraup, ndeqn sah wudu. Harus kenyangken saq ngelek aiq leq muen taon berniat. Napi niat niki? Aku sedia wudu. Cukup wah. Dakaq ndeq sebut fardu wudu. Apalagi kan nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asghar lillahi ta'ala. Niki lengkap. Laguq cukup aku wudu, niat niki sah. Kemben, sengan wudu niki ndeq naraq saq sunat. Lamun masih batal wudu, wudu fardu haram. Lamun masih wudu teniki ampet wudu, sunat haram, jaran tajdid. Dakaq ndeq berniat niki kena fardu, jelas fardu. Beda kance mandi, lamun mandi harus naraq fardu. Ndeq cukup kena aku sedia mandi karena Allah Ta'ala, ndeqn sah. Harus kena aku sedia fardu mandi. Atau aku sedia mandi wajib. Mandi junub fardu karena Allah Ta'ala. Lamun wudu saq dakaq ndeq fardu sah. Aku sedia wudu base kenyangket saq bisoq muen. As-sani, saq kedue, ghuslul wajhi, membasuh muka. Bisoq muen. Al-ghuslu, yang namanya membasuh niki, sailanul ma'i, harus sampai ngelek aiq. Lamun sekedar basaq, jaran mengusap. Tetapi yang rukun niki bukan mengusap, tapi membasuh. Maka ndeqm cukup niki kadu sapu tangan, mut bisoq, ie siq telap ruen, seger ruen, basaq ruen, laguq ndeq sampai ngelek aiq, ndeq sah. Harus sampai ngelek aiq. Ye kenen membasuh muka. Mbe aran muka, mbe aran wajah? Saq aran muka niki panjangnya oleq tiwoq bulu sampai sangkoq dagu. Oleq tiwoq bulu saq normal. Lamun dengan botak saq ndeq enti taoq nenten. Lamun ndeq botak mbe engkah bulu niki, ye kah mue. Lebar oleq kentok sampai kentok. Panjang oleq manabiti sya'r, oleq taoq tiwoq bulu sampai bedait due tolang dagu ente niki. Napi-napi araq dalam lingkeran niki wajib ente bisoq. Jerawat araq bisoq. Kain napi niki? Kain belincik seger araq niki. Ni tai lalat, jeladeng, wajib tebisoq. Rengget, wajib tebisoq. Bulu. Maka ibu-ibu keniki kan, napi aran bulu, napi aran niki? Selengseng niki lamun belo wajib tebisoq. Den bau niki pelekoq jok muri metuduq. Berarti ndeq cukup bisoq. Sehingga tiwoq leq dalem pates. Bapak-bapak saq bedoe semet due depe jok kiri kanan wajib tebisoq. Bisoq jeken saq utuq. Saq bedoe baok sampai poset wajib bisoq. Ngaken saq utuq niki bisoq baok. Cuman lamun tebel cukup zohir doang. Ndeq wajib niki sampai bawaq sampai akah. Laguq lamun tipis maraq baok-baok tiang pelogo sami, baok Pancasila. Sekediq niki, niki saq harus rate sampai bawaq. Niki beda, berarti wajib. Termasuk ada bulu nirung teniki offside. Bisoq. Nggih. Ibu-ibu biasa niki saq bedoe bulu niki harus segulaq niki. Bisoq. Panjang noleq tiwoq bulu sampai dagu, lebar noleq anak kentok sampai anak kentok. Iye laguq taoq paling ajaib niki saq aran mue niki. Lamun selapuq banda niki panjangnya lebih panjang dari lebarnya, kecuali wajah lebarnya lebih panjang dari panjangnya. Nggih, napi panjang baruq oleq tiwoq bulu sampai laguq harus sejengkak niki. Lamun lebar niki lebih sejengkak. Lebih panjang lebar daripada panjang. Nah, niki kelebihan daripada muka. Saq kedue, saq ketelun, wa ghaslul yadaini ma'al mirfaqaini. Saq kedue baruq mue niki bates nggih. Wajib tebisoq niki pas mue lebih sekediq wajib. Wajib lebih sekediq kembe, sengaq ndeq sempurne bisoq mue lamun ndeq bisoq lebihan oleq mue sekediq. Niki min bab ma la yatimmul wajibu illa bihi fahuwa wajibun. Lamun tutup aurat niki dengan mame aurat antara pusat sampai jengkun, wajib lebihan sekediq oleq jengkun. Kemben, jangan lamun pas laloq niki salah entar senggitan. Niki wajib karena ndak sempurna menutupnya kalau dengan dia, maka dia pun ikut wajib. Lamun lebihan malik, ye aran sunnah. Lebihan oleq bates niki. Ketelun, bisoq ime sampai kedua siku. Oleq ujung kuku sampai siku. Lebih oleq siku wajib. Napi pun araq dalem ime niki wajib bisoq. Misal bedoe teranggot enem, oh, lime doang yaq bisoq tiang, sakeq anu kelebihan. Den bau harus tebisoq endah saq lebih niki. Bedoe napi aran niki, budun misal bisoq nendah, bulu bisoq nendah, napi pun araq saq tiwoq niki laiq ime niki wajib tebisoq. Kungkuq, mun araq betai kungkuq niki keteh tain. Dalam kitab Fathul Mu'in tejelasan, ndeqn sah wuduq niki lamun dengan saq betai kungkuq, kemben sengaq ndeqn tame aiq jok dalem kungkuq niki. Tehalangi siq tain kungkuq. Walaupun araq pendapat niki saq teuzuran. Laguq paling bagus nadi saq bersihan. Dengan niki ye sampun wikan, maka jelap-jelap tate anu niki ndeq saq mendetail lalo. Saq keempat, mashu syai'in minar ra'si. Mashu syai'in minar ra'si. Mengusap sedikit daripada kepala. Ndeq kene rambut niki, kepala. Mengusap. Napi kene mengusap? Koa pendoq zakat saq ndeq bisoq. Lamun membasuh harus sampai ngelek. Lamun mengusap, bisoq imen temu dakaq saq pipiten. Masin laguq masin araq basaq-basaq, ie sip goap, cukup. Lamun mue baruq niki, haq den bau tegoap doang, harus sampai ngelek aiq. Den sah lamun ye teusap doang. Laguq lamun ulu, usap doang cukup, berembe lamun tebisoq niki, sah atau ndeq? Lamun baruq mue kan harus tebisoq, lamun sap den sah. Lamun ulu niki saq wajib usap, lamun bisoq berembe? Sah tetep, walaupun saq afdol aden saq usapen doang. Sampai nopek bulun tan niki bisoq aran niki. Saq wajib teusap. Sekediq, napi kene sekediq, dakaq-dakaq saq setenge tolang bulu. Siq takut side jerikan niki entan uduq. Sah. Nggih, nah, lebih waktu niki araq pertanyaan. Insyaallah lemaq te sambung malik niki untuk anu, pertanyaan dulu, dua, bahas pertanyaan. Tutuqan lagi kontek-kontek, saq kelime niki membasuh kedua kaki sampai kedua mata kaki. Lueq dengan saq girang sembahyang niki masin perikak leq murin tomat ten. Hingga sentaek ujung bangket, taek-taek sembahyang masin kotor tomat, berarti ndeq bisoq tomat, apik-apik niki. Wailul lil aqabi minan finnar. Dalam sopoq hadis niki, celake niki dengan saq masih tomat niki, ndeq wah bisoq dalem api nerake yen taoq. Apik-apik leq tomat. Saq terakhir tartib. Napi gen tartib? Aden sesuai aturan saq baruq niki. Niki rukun wudu secara jelap, kemben sengan saq sampun apal rukun niki. Insyaallah lemaq leq sunat wudu tu ada bahas lebih mendetail leq pertemuan yang akan datang. Ada pertanyaan. Satu, masbuk Jumat boleh dan sah? Ya. Pertanyaan atau jawaban niki? Ya? Oh, orang yang masbuk kalau menemukan imam sedang rukuk pada rakaat kedua, dia dapat rukuk dengan imam pada rakaat kedua, maka setelah imam salam, si imam melanjutkan dengan empat rakaat sekalipun. Ya, pertanyaan niki, sah atau ndeq? Niki jawaban niki kena. Di atas lah pertanyaan. Masa, ambil pertanyaan niki. Oh, nggih. Pertanyaannya, kanggo ndeq masbuk sembahyang Jumat, dait napi kata-kata yang termasuk zihar kepada istri? Masbuk Jumat kanggo. Boleh masbuk Jumat, laguq ndeq wah bayaq, ndeq wah dengah khutbah. Dakaq ndeq wah dengah khutbah, pokok mauq serekaat kance imam. Dateng-dateng wah rekaat kedue. Mauq rukuk kance, kenyangken rukuk rekaat kedue imam, ie taoqn takbiratul ihram, mauq rukuk kance imam, maka sah Jumat. Inggas salam laun imam, tuis kari serekaat, sengan rekaat due. Laguq lamun ndeq mauq serekaat kance imam, dateng-dateng ketedeman pelai jok masjid, nani ne rukuk imam iktidal. Napi niat baruq, aku sembahyang Jumat due rekaat turut imam. Allahu Akbar, jarin. Maka ndeq rukuk imam iktidal, maka milun iktidal. Milun salam-salam imam, tuis. Piran bait niki? Empat rekaat. Kemben? Sengan ndeqn sah Jumat. Syarat Jumat harus berjamaah kance imam minimal serekaat. Mumangkin niki berjamaah kance imam, laguq ndeqn mauq serekaat. Ye pun ndeqn sah Jumat. Ye taoqn berlaku niki dengan saq shalla bila nawa, nawa bila shalla. Saq mun niatan ndeqn sembahyangan, saq mun sembahyangan ndeqn wah niatan. Napi niat? Jumat pire rekaat? Due. Saq mun gaweq Zohor empat rekaat. Kemben sengan saq ndeqn cukup syarat Jumat. Ndeqn sah, ndeqn wah bejumat. Jari, laguq lamun mauq serekaat saq sah bejumat, dakaq saq ndeq wah dengah khutbah, kemben tetanggung siq imam. Pade maraq tiang pelungguh sami saq sembahyang biase, ndeqn mauq bace Fatihah, langsung terukuq, sah. Mauq jemaah niki sah, mauq rekaat, mauq ndeqn wah bace Fatihah, padahal fardu Fatihah, tetanggung isiq imam. Ibu-ibu, napi hukum sembahyang Jumat untuk ibu-ibu? Sunat. Napi niat nyakem saq sembahyang Jumat? Aku sembahyang sunat Jumat atau sembahyang fardu Jumat? Angkaq napi hukum sembahyang Jumat, ibu-ibu? Sunat atau wajib? Lamun wajib, berarti bedose nih ibu-ibu saq ndeq bejumat. Sunat, lamun sunat, napi niat nyakem sembahyang Jumat? Berarti fardu, no? Hukum dengan nine sembahyang Jumat, nggih, sunat leq gentiq Zohor siq Jumat. Lamun wah sembahyang Jumat, saq ndeqn perlu sembahyang Zohor. Kemben, sengan wah wan gentiq Zohor nisiq. Walaupun ndeq wajib siq nie, laguq mun paksaq diriq gaweq Jumat, gugurlah kewajibannya. Pade maraq haji. Haji dengan saq wajib niki sai? Dengan saq mampu. Maraq dengan jeleng mangkin niki ndeqn mampu, wajib atau ndeqn haji dengan niki? Ndeqn wajib, laguq paksaq diriq berutangan. Lalon haji, berembe hukum haji niki? Fardu rukun haji niki. Mulai maq lamun sugih, ndeqn perlu yaq kadaq haji. Walaupun nyangken sehaji sebenar ndeqn man wajib. Laguq mun paksaq diriq, dengan nine niki ndeqn wajib bejumat, laguq mun paksaq diriq milu bejumat, gugur kewajiban Jumat. Sengan araq dengan niki enggak sudah bejumat, mun sembahyang Zohor malik, ndeqn perlu ibu-ibu. Lamun wah bejumat, pokok berniat sembahyang fardu Jumat. Lamun berniat sembahyang sunat Jumat, saq wajib sembahyang Zohor, sengan sunat sing berniat. Ndeqn sah jari Jumat. Saq kedue, zihar. Napi kenen zihar? Zihar niki dengan peparan seninen maraq inaqan. "Anti alayya ka zohri ummi," niki kalimat sorehnya. Bungkak maraq bungkak inaq. Bungkak maraq bungkak inaq. Niki care jahiliyah. Jahiliyah ye unin sili. Ye unin sili juk seninen. Kemben kene bungkak sebut niki, sengan lamun binatang saq tetunggang adalah bungkaken. Seolah-olah dia mau berkata, maraq entan saq haram ketunggang inaq, kemakaq haram ketunggang side. Niki asal katanya zihar niki. Sehingga dengan-dengan saq bezihar niki ndeqn kanggo yaq berhubungan kance seninen lamun ndeqman bayah kifarat zihar. Jari napi niki saq men ucapan basen ulama, segale sebut awak, tujuan sebut awak, awak seninen niki dakaqn kene maten, awak, imen, maraq imen inaq, laguq dengan maksud untuk tadi niki zihar. Laguq lamun ndeq memaksud maraq niki, lamun soreh baruq zihar sebut. Lamun saq lain niki kinayah, harus niatan. Angkaq tandang niki ndeq naon, saq tubuh jasad. Saq jasad. Lamun tandang, maraq tandang inaq niki saq, nah, endah niat niki ndeq naraq dengan beniat kere niki ya, ya haraman diriq ne aja senine. Ndeq zihar niki araq. Atau sebut senine niki kene araq makin mut bace niki lai Facebook, media sosial niki bahwa et kene senine kene umi atau ibu atau mama niki saq masuk zihar ndeqn kanggo ni. Enten niki. Niki untuk mengajarkan kepada anak supaya dia memanggil seperti itu. Dan juga ndaraq niat kene umi ini adalah panggilan untuk inaq. Kanggo, tidak apa-apa menyebut niki, malah baik untuk mengajarkan anak. Niki, napi endah pertanyaan dulu? Pokon side maraq ruen sebut pemisalan kance inan atau saq mahram nie saq mame niki. Menyebut dia seperti saudara saya sama. Bagian tubuh diserupakan dengan bagian tubuh dari mahramnya seperti ibu dan lain sebagainya. Niki zihar. Dan zihar leq tiang pelungguh sami sebenarnya tidak, napi niki, tidak tenar, tidak viral gitu ah, tidak, jarang sama niki gaduh. Dengan Arab laeq niki salah satu ajaran jahiliyah yang kemudian disempurnakan oleh Islam, diadopsi oleh Islam dengan aturan yang berbeda. Jahiliyah lah entan niki, laguq dengan jahiliyah lamun bezihar pesiang kene. Lamun noh kene side maraq inaq ke, maka besiang kene. Maka datang Islam, apakah niki besiang, wahai Rasulullah? Ndeq besiang aran. Laguq ndeq kanggo berhubungan badan, lamun ndeqman bayah kifarat. Niki araq perbaikan dari Islam. Hukum jahiliyah yang diadopsi oleh Islam, yang diambil Islam tapi diperbaiki. Pada maraq akikah, akikah niki hukum jahiliyah. Lamun araq anak niki laeq tegorokan bembeq leq julun patung berhale, daraq ente tadung, ie sin pupuk anaken. Tame Islam, berembe wah Rasulullah mangkin bedoe anak, apakah ie gorokan? Gorokan, tetep akikah. Laguq ie tadung daraq jari apaq? Ie pupuk kanak, dendeq ning kanggo do najis. Napi kadu? Za'faron. Air yang wangi-wangian. Maka tiang pelungguh sami ndaraq za'faron, payut guntingan kembang-kembang isit pupuk kanak. Muq tegunting bulun niki, bulun niki tetimbang. Pire berat sedekahan niki kadu emas. Andin 2 gram timbang bulun, maka 2 gram emas. Ie ampun tesunatan akikah kanak nyakan berumur 7 jelo. Adin saq kediqan bulun. Lamun 14 jelo niki saq lueq laloq bulun laun, berat laloq. Ndeq mampu kadu emas, perak. Ndeq mampu kadu perak, tiang pelungguh mane-mane kepeng, saur-sauran kepeng logah. Niki kenen asal dari jahiliyah, tapi kemudian maksudnya niki bahwa Islam niki datang ndak serta-merta harus menghapus tradisi yang berlaku di budaya yang berlaku di daerah niki. Kalau memang bisa diislamkan, islamkan budaya niki. Tapi kalau ndak bisa, kalau syirik, ya langsung ditinggalkan. Oke. Araq penanyaan saq WA lain niki? Napi anu? Dengan nine saq ojok Saudi. Araq dengan nine ojok Saudi, muq den wah tengah kahin, muq kepeng mung kiriman, semamen, muq kepeng niki bit kadu siq semame. Kanggo ndeq ie tuntut seang. Apakah berhak suaminya untuk harta seorang istri, lamun seninen begawean dengan modal sendiri, dengan tanpa ada modal dari suaminya, maka itu hak istrinya 100%, tidak berhak suaminya sedikit pun. Kecuali kalau diizinkan oleh istrinya. Kanggo ndeq beseang, kanggo tuntut seang, ndeq makruh, walaupun lamun bau saniki coba uleq, juluq baliq dengan semame mampu menu, sengan saq ngonyaq laloq ndeq wah tebelai, niki mele saq tebelai dengan semame baliq. Nine doang niki lontut seang, saq mame ngiring. Napi? Bisa berwakil tuntut seang lewat anu, boleh. Tuntut seang laguq kan bagaimana aturannya kan niki regulasi hukumnya berbeda niki. Ndeq tahu regulasi hukumnya, serahkan kepada KUA bagaimana cara kalau dari jauh dia menuntut cerai. Bisakah secara regulasi? Wallahu alam niki perlu kita bertanya di regulasinya. Nggih, mungkin niki yang dapat diaturkan, lebih kurang mohon maaf. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.